Tide na di 20th de ɔf Fɛbuari 2023. Faynali, di APC dɔn gɛt a flag bearer. A lɔt ɔf pipul rayt naw de spɛkyulet udat gɛt fɔ bi di rɔnin met. Bɔt we Dr. Samura win am, a si man dɛn de fɛt fɔ ɔg am. A si sɔm potɛnshal. Nɔto potɛnshal o. Sɔm man we gɛt plan. We yu se potɛnshal, sɔntɛm na yu dɔn put am de, nɔ. Sɔm man we gɛt plan fɔ se, bɔt bifo Samu dɔn nak am so, se na mi go chuk de o. Wɛl, yu se yu sabi udat dɛn gɛt fɔ put de, wɛl, lɛf to yu. Lɛf to yu if yu sabi. Bikɔs wit dis gem rayt naw, di we aw di rizɔlt kɔmɔt. E! Yu no dɛn de se yu flag man, yu nɔ ɛnkɔrej am sɛf. Na so di rizɔlt kɔmɔt. Ɛn tide, wi na Sierra Network. Yɛs, ɔda midia awz dɛn, ɔda ɔnlayn midia awz dɛn, ɛvribɔdi bin de du in yon. Ɛvribɔdi bin de du in yon. Bɔt if yu wach di skrinshɔt dɛn ɔl, TikTok wan dɛn, ɔl. As wach, wi logo de de. A wi. Joe Cab se, i se, Joe Cab Junior, i se na Triple A na in gɛt, nɔ, abeg de. Triple A nɔto pɔlitishan. I've been saying this here. Nɔto pɔlitishan. Tide a bin de tɔk to pɔsin. Na in se, a, mi, a nɔ de vot sɛf. Na a se, as lɔng as mi ɛn yu de tɔk, yu de vot. Mi na, a nɔ de tɛl yu udat fɔ vot fɔ, bɔt yu de vot. Na yu rayt. Yu dɔn rɛjista. I se, nɔ, di rɛjistreshɔn mi a dɔn, na di kad a want bikɔs dis kɔntri na di kad. A se, yɛ, bɔt yu de vot. Yu de vot. Di tin we shɔk mi pas ɔl na dis APC National Delegate Conference, bikɔs dis a pe atɛnshɔn. A pe atɛnshɔn. Bikɔs sɔmbɔdi kam kech mi se, Triple A, di SLPP, una nɔ sho am so. Bikɔs at dat tɛm, a de Salon. Yu sabi aw di intanɛt de, ɛn yu sabi if wi kam fɔ du wi wok, una nɔ gi wi aksɛs, aw yu ɛkspɛkt wi fɔ du am? Sɔm tins, wi nɔ go kam na ya, wi kam sidɔm de tɔk am. Bɔt if wi go fɔ go du wok, wi gɛt aksɛs, wi de du am. Oke, lɛ wi klarifay da say de. Dis patikyula wan, na dɛliget dɛn o. Na dɛn go vot. Dɛn gɛt vɔyd vot. Dɛliget dɛn, dɛn gɛt vɔyd vot. Dɔn sɔmbɔdi was proud fɔ ol di mayk de se, na Dr. Samura na in dɛn vot fɔ. Ɔl dɛn vɔyd vot ya, na in dɛn vot fɔ. Dɛliget o. You should be worried if dɛliget nɔ sabi vot. A tink na 31, was it 31? Yeah. 31 or 14, a dɔn fɔgɛt. Na wan ɔf dɛn nɔmba dɛn de. 31 or 14 void votes. Dɛliget dɛn, na dɛn nɔ sabi vot. They should be worried. They should be worried. Se dɛliget dɛn nɔ sabi vot. Ɔl da tɛm we dɛn de go ɛn mek ala ala, dis ɛn dat, dɛn gɛt bɔku. Dɛn Dɛn gɛt bɔku. Ya? Fɔ bigin sho pipul dɛn aw fɔ vot on both sides. On both sides. Seriously though. Seriously. Because I don't know why people feel to say crowd. Pushba. Wetin na crowd? 2018, yu nɔ si crowd? Bɔt fɔ go vot na wan, bɔt fɔ vot correctly na anɔda wan. Na tu giant dɛn, na di tu pati dɛn we frɔm 1961 to date, na dɛn dɔn de tɔn fufu wi. Dɛn dɔn gɛt dɛn flag bearer dɛn. Di SLPP gɛt President Bio. Di APC gɛt Dr. Samura Kamara. I luk lɛk se Dr. Samura Kamara na warm up. Na in i bin warm up 2018. Bɔt dis trip, so sins wisɛf bin gɛt reporter na grɔn, bikɔs we a de si zero, I was like, okay, wait, wait. So di pɔsin, i nɔ vot fɔ insɛf? Bikɔs zero dɛn de. Fɔ se di pɔsin nɔ vot fɔ insɛf. So a kɔl wi yon reporter we bin de insay de. Na i se, wɛl, to im o, i nɔ si usay di wan dɛn we bin de aspire dɛn vot. Na di delegate dɛn nɔmɔ na dɛn vot. Di wan dɛn we bin de aspire. Maybe yu si sɔntin difrɛn. Like I said, a kɔl wi yon reporter we bin de de. Na dan de i tɛl mi. I se di wan dɛn we bin de aspire, i nɔ si dɛn vot. Bikɔs if a bigin tink se, wet o, di wan dɛn we de aspire, na dɛn nɔ sabi vot, na dɛn fɔ dɔn bak pan da void vote. Fɔ di flag bearer, bikɔs na in mɔ wi de on rayt naw. Di rizɔlt, eh? Dr. Samura Wilson, Matthew Wilson Kamara, i gɛt 1,382. Yeah? Dr. Richard Conteh gɛt 88. Di gap frɔm di fɔs to di las, ɔ di fɔs ɛn di sɛkɔn sɛf nɔmɔ, hay, i bin ebi. Yeah? Yu gɛt Dr. Kaifala Marah, 58. Omry Michael Gorley, 21. Alfred Paulo Conteh, 12. Hey, Papa God. Honorable Almamy Petito. Almamy Petito, 12. Ah! Ansumana Usman Koroma, 10. Honorable Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay, 10. Hey. Abubakar Kalokoh, 6. Dr. Momoh Vandy, 6. Susan Bona, 6. Dr. Paul Almamy Bangura, 5. Mr. Alhaji Usman Tolonka Bangura, 5. Mohammed Madi Sesay, 3. Sim Ibrahim Kemoh Sesay, 3. Bassie Kamara, 0. Bassie Kamara, go na wi YouTube page. we ɔplod in declaration. Wi ɔplod in declaration we i go diklia fɔ rɔn fɔ di flag bearer. E, Papa Gɔd. Ɛn dɛn go dɔn it mɔni bak o. A taya. Yɛs. Fɔ se in ɔganayza dɛn, in yon ɔganayza dɛn fɔs. Bikɔs mi na di wan we gɛt ziro. Like I said, wi lan se na onli dɛliget dɛn. Dɛn we bin de aspaya, dɛnsɛf sɛf nɔ vot. Siriɔsli. So di wan dɛn we bin de na in yon ɔganayzin tim, di wan dɛn we go tɔk to am, se, Bassi, yɛ, bikɔs Bassi mek mɔt. I'm serious. I mek mɔt, ya. Fɔ se dɛn nɔto bin dɛliget, ɔ dɛn bin jɔs du am kayn say nɔmɔ se, Pape, kam. Yu na yɔŋ man. Kam du yu yon. I can just imagine wit ɔl di mɔt we i bin dɔn mek. Bassi, bia mi o. E, Papa Gɔd, wi nɔ gɛt tɛm. Wi nɔ gɛt tɛm. A fɔ dɔn ple af nɔmɔ. A fɔ dɔn ple af. Lɛ yu yɛri aw Bassi de mek mɔt na APC ɔfis na Brookfields. We de tɔk ɔlsay in de. A no se i go gɛt fɔ gɛt mitin wit in tim. Se what went wrong? Fɔ mek a gɛt ziro. Nɔbɔdi pan di dɛliget dɛn. I'm still asking. Hey. Salon, ɔlman de drɛg, ya? Ɔlman de drɛg. Siriɔsli. Ɔlman de drɛg. Bikɔs a kin jɔs imajin, yu nɔ gɛt wan. Yɛri, ɔlman de se fɔ ple smɔl pan Bassi. Una wet, lɛ a kam fɛn Bassi Kamara. Una si. Nɔ, una kam yɛri aw Bassi de. Bassi de, ala. Nɔ sabi sɛf. Wet. We at the end, we a si am fɔs, a se nɔ, na lay. Bassi, yu we bin de ala? Na yu man bak o, yu bin gɛt di ɛnaji. Yu bin gɛt di ɛnaji. Bɛtɛ, bɛtɛ wan. Na wet. Na wet mi. A go to Bassi. Na gi mi smɔl tɛm. YouTube na in wan bɔg na. Na de a wan go tif am kwik. Oke, a nɔ no us pat, a jɔs push fɔwɔd. Lɛ wi lisin naw. The painting of this house, the entire building, na mi vɔlɔntia as leader America, se a de pent di ɛntaya bildin. Tru mi mɛn dɛn, a sɛn 110 milyɔn. The problem solver. In 2019, wi no se APC bin gɛt an outing na Bureh Beach, nɔto so? So a bin kam tɔn brifli. Udɔn bin kɔl mi bay dɛn? Na mi Bai Mahmood. Na in se, "E Bassi, yu de tɔn. Way yu nɔ de jɔyn ɔp?" Na a se na di nɛks de a de travul bak fɔ go Amɛrika. Bɔt mi go gi mi kɔntribyushɔn. So, a gɛt fɔ kɔntribyut 10 bags of rice for the outing, 5 bata palm wine, 5 bata oil, 5 bags onions, we dɛn se yabas, then a cash of 5 million leones. Yɛs. Ɔlso, yɛs, ɔl dɛn bay-ilɛkshɔn dɛn we dɛn tɔk bɔt di kɔnstityuɛnsi bay-ilɛkshɔn. Ich wan we dɛn kam, a de donet 3 million fɔ ich bay-ilɛkshɔn we wi dɔn gɛt. Dɛn ɔnda di rɛjistreshɔn, a bin gi to di pati 5 million. Dɛn ɔlso, a gi 3 million na di East District. Yu no, nɔ go tɔk mɔch bikɔs frɔm Kailahun, frɔm Sheku Tejan Koroma, we i pas away of blessed memory ɛn ɔda pipul dɛn, nɔbɔdi nɔ de we a nɔ de gi not less than 2.5 million. So a dɔn spɛn mɔni na di pati. So wetin na di ɔda tin dɛn we a dɔn du we mek Bassi Kamara di kayn ɔf pɔsin we i bi tide? Wi yɛri di SLPP ɛn de ala, "Hey, Toma Mbom, this and that, whatsoever." No, the idea of Toma Mbom came from Ernest Bai Koroma. Na Ernest Bai Koroma in wisdom. 2016, a kam wit a man we kɔl William Ellis, we a bin du a presentation na Macalester University. Da yunivasiti de, if una ɔl sabi Kofi Annan, one of the one-time Secretary General of the United Nations. Yɛs, na da yunivasiti de go. Na de dɛn kɔl mi fɔ go deliver a speech. Na bin Black History Month. Dɛn kɔl Bassi Kamara bikɔs a bin du sɔntin na di kɔlɛj we a bin de, di tɛm a bin du di 2 years college. So a go de, a deliver di spich, Blood Diamond Sierra Leone Chapter. Dɛn bin eager fɔ no bɔt dat. So frɔm de, di former vice president of the United States of America under the reign of Jimmy Carter, dɛn de kɔl am Walter Mondale. Na in rayt a lɛta to di prɛsidɛnt ɔf di yunivasiti. Ya wi de se di chancellor. Ya na dɛn se prɛsidɛnt. Di nem na Lisa Lasry. So dɛn kɔl mi, wi gɛt a round table lɛk dis. Na in i tɔk to mi se, "Do you know Walter Mondale?" Na a se, "No." Na i se, "Yu de na yu nɔ sabi na Walter Mondale, a prominent somebody like that?" Na i se, "I'm the one-time vice president under Jimmy Carter." Na i se, "I want fɔ mit wit yu." Oke, lɛ wi lɛf Bassi. Naw una bin de aks se una wan yɛri am. Una dɔn yɛri Bassi? Ɛn? Una dɔn yɛri am? Una yɛri ɔl di mɔni we i se i spɛn? Na ziro. A taya. Diaspora, una go lan. Ɛn? Yɛs, ziro vot. Wit ɔl wetin, na in outline wetin i spɛn o. Ziro vot na i gɛt. So da wan de na in mek a de aks se, wet o. So di wan dɛn we bin de ala so, di wan dɛn we ɔganayz dis fɔ am, dɛn nɔ bin gɛt delegate status? Ɛn? Wit ɔl di mɔni we i spɛn. Yɛ, Papa Gɔd. A taya. Ɛn? Wit ɔl wetin i spɛn, nɔbɔdi nɔ mɛmba insɛf se, Bassi, na in bin ɛp wi o. I bin dɔn gi ɔl dɛn bɛrin dɛn, se i nɔ de gi less than 2.5 million. Di pati ɔfis, na in pent am 10 million. Ɛn? When I see this, I was like, di onli pɔsin we mi wan mit tide na bin Bassi. Na in nɔmɔ mi bin wan si. Bɔt na frɔm di diaspora, yu no se wi dɔn bridge di gap na ya. Fɔ jɔs aks am aw makɛt. Ɛn? I gladi dat nɔbɔdi nɔ vot fɔ am, ɔ i fil aggrieved? Bɔt udat sabi Bassi? Ɛn? Ɛn aks am da kwɛstyɔn de fɔ mi. Ɛn? Udat sabi am? Usmani Kamara se dis guy na lɛk Kamarainba. I de tɔk bɔt 2 million, 3 million, which na $100 to $150. But that's money too, brother. That's money right there. Ɛn? Seriously. Mame Kote se, Bassi luk lɛk se i overqualify. Ɛn? Na di we dɛn lik am pan Bassi, na in de mɔna mi. Di we dɛn lik am pan am. Ahmed Tijamba se i sabi am. Bɔt dɛn aks am se, mi se, aw makɛt? If i calculate ɔltin dɛn, i gɛt ziro vot. Ɛn? Ɔl wetin i gi wi so. Mek wi fɔ dɔn calculate smɔl. Dɛn i gɛt ziro vot. So i nɔ bin sabi nɔ delegate. Ɛn? I nɔ bin sabi nɔ delegate. Ɛn di pati, a se go na wi YouTube page, sach fɔ Bassi Kamara declaration. If yu si we di pati ɔfis ful, Hey, Obasi, dɛn kam kech mi. Dɛn se dɛn yɛri se yu na diaspora yu kɔmɔt. Yu de gi mɔni. Na mi dɛn bin go pak de o, nɔto fɔ natin. A fɔ lɛ dɛn go kɔlɛkt dɛn yon. Dɔn de lɛkɛ tide. Dis rizɔlt, i nɔ mek yu luk fayn tide, i nɔ mek yu luk fayn tumara. Yu disgres diaspora. Abeg, lɛ pɔsin lɛf mi o, lɛ a ɛnjɔy misɛf. Yɛs. Obasi disgres diaspora. Mebi yu nɔ sabi wan dɛliget sɛf. Wan, yu nɔ sabi. Gandoba, thank you for the stars. Dɛn way yu go put yu an de? Salon. Salon na ples. A se, di wan we kɔnɛkt to diaspora, sins wi de na ya. Aba Shalom se, Tumbu is kɔmɔtin Babasi in vot. Hey! No, seriously though. We a si am, I was like, no. A se no. Fɔ rial, Basi. Ahmed Jama se dɛn bin de wɔn am, bɔt i nɔ gri lisin. I nɔ gri lisin. Anyway, lɛ wi kɔntinyu. Basi Kamara, 0. Amami Kamara sɛf se, i se i sabi Basi frɔm Murray Town Barracks. Nabil Suma se tu tin dɛn na in dɔn notis bay ilɛkshɔn prosɛs frɔm di primaries to di men ilɛkshɔn. None of di aspirant dɛn, dɛn nɔ genuine, bɔt dɛn ɔl gɛt dɛn yon ulterior motive. I se i nɔ sɔprayz. I se mebi dɛn gɛt settlement agreement for in own selfish gains. Secondly, the flag bearer is now pressure aw fɔ compensate ɛn sɛtul ɔda pipul dɛn. My brother, wi nɔ gɛt genuine and God-fearing lida yet. Na dɛn de rɛst in kes. Collingwood Taylor se, i se ivin di void vot, dɛn bɔku pas Basi in yon. Joe Cap se, i se na knockout dɛn gi Basi. Una lɛf wi lɛ wi ɛnjɔy, abeg. Kamara de aks if Basi nɔ vot fɔ insɛf. Nɔ, na onli dɛliget dɛn vot, di aspirant dɛn nɔ vot. American se Basi na mi ɔnkul say. Lɛk se Basi bin tink se na soshal klɔb. I nɔ no aw di gem de ple. Oke. Dɛn se sɔntɛm among di void dɛn, Basi in yon de de. A wɛl, na dat de i bin lɛf fɔ de tich pipul dɛn aw fɔ vot. Oke. Lɛ wi de go. Dɛn se lɛ wi gi Basi di void vot dɛn. Natin, na 0 i gɛt. Nɔ, i gɛt nɔ void vot. Di pɔsin we bin tinap de, de ala se di void vot dɛn na Samura na in bin gɛt am. Honorable Amara Alikali Kamara, insɛf na 0. Papa Gɔd. Mariatu Awa Yansane, insɛf na 0. Tri pipul dɛn na dɛn gɛt 0. Mariatu, Honorable Amara, na ɔsh. Bɔt mi na Basi. Yɛs. Bikɔs na wi ɔl kɔmɔt ya. I se i de go jɔyn pɔlitiks. Yɛs, na 0 na i gɛt. I spɛn. Na in gi wi in ripɔt kad, ɔmɔs i spɛn. Kamara se if mi tink se Basi go ebul kam bak wit wɛlbɔdi na Amɛrika. Yɛs, na invɛst i go invɛst. Idris se Basi mek i laf. I go bigin lɛkchɔ na di ɔl. Dɛn bin jɔs de ansa, yɛs, na yu wi de fɔ. E, youngest. Ɛn dɛn lik am para, 0 na i gɛt. Mai Musa se if wi nɔ de gri gi am di void vote, wi nɔ ɔbzav 3 minit silence. Dan de sɛf wi nɔ de gi am. Wi nɔ de gi am. We wi kin de tɔk na ya se nɔto pas pɔlitiks. Dɛn se Bassey nɔ de na di grɔn, na JC. So dɛn trit am lɛk aw dɛn kin trit dɛn JC dɛn. Bassey, aw makɛt? Yu go lan. Na so Blazer se, i se Bassey, mɛmba ɔl di mɔni dɛn we i bin spɛn. I go rimaynd dɛn. Fɔ riprizɛnt wi diaspora. Abeg go de. Nɔ, mi, a se yɛstade afta di rizɔlt, we i nɔ gɛt wan, wan. Na in nɔmɔ mi bin wan si. Na in nɔmɔ a bin wan si. Fɔ lɛ a jɔs kwɛstyɔn am se, Bassey, aw makɛt? What happened? Wit ɔl di mɔni dɛn we, yu no, pa yu ɔganayza dɛn, di wan dɛn we una ɔl sidɔm, we una kuk se yu fɔ bi flag bearer. Nɔbɔdi nɔto bi delegate. Mi, na da wan de na in kɔnsan mi. Wit wan vot, wan. Bɔt yu disgres diaspora, bo. Yu disgres diaspora. Ha! Obasi, Obasi, Obasi. Disgres wi, bo. Wi pas dat. Diaspora 0. Nɔ, wi nɔ gri. Wi pas 0. But anyway, hope you learn from this. Ahmed Tijan Bassey. Wɛl, wet. Lɛk ɔl di wan dɛn we gɛt 0, bɔt na Bassey wi wan fokɔs pan smɔl. Bassey, ɔsh. Di wan dɛn we gɛt 0, yu tink se dɛn fɔ ebul introdyus dɛnsɛf se dɛn na bin fɔma aspirant fɔ di 2023 flag bearer fɔ APC? Dɛn fɔ introdyus dɛnsɛf? Yɛ, dɛn de aspaya frɔm dɛn at do. Ivin do nɔbɔdi nɔ agri wit dɛn. Ivin do nɔbɔdi nɔ agri wit dɛn, dɛn fɔ stil introdyus dɛnsɛf lɛkɛ dat. Kamal Skino se Bassey fɔ dɔn invɛst am in fam. Lɛ wi si o. Nɔ, a nɔ want am de sɛf. Bikɔs Bassey na man we luk, i de tɔk. I de tɔk. A nɔ go want am de. Dɛn nɔ go tɔk pas mi we gɛt mi gɛt. Wi nɔ go mit ɔp. Kam nɔ go sidɔm de kam fɔ kam pas am ova mi ed. So dɛn go introdyus dɛnsɛf so, se bikɔs dɛn pe dɛn nɔmineshɔn fi, dɛn pe mɔni. Hey. Oke. Maybe. Colin Wood se, i se na aspirant wannabe. Yeah. Bassey spɛn ova 60 milyɔn lion ɛn i wan kam bi prɛsidɛnt na Salone. Na so lɛf. Una lɛf Bassey naw. Mi, a jɔs wan no nɔmɔ aw makɛt fɔ am. We wan pɔsin. A no se if i gɛt dɛliget pipul dɛn pan da in ɔganayzin tim, Bassey, a no se dɛn dɔn kam tɛl yu se na dɛn, rikwɛst fɔ lɛ yu si ba. Rikwɛst lɛ yu si di pepa, di void vot dɛn. Bikɔs di pɔsin we bin ol di mayk, i se na nia Samura, na de di void dɛn apia. If ɛnibɔdi klem se na void, bɔt i nɔ de nia yu, jɔs no se dɛn dɔn ad. Dɛn dɔn ad pan di lay we dɛn lay pan yu. Oke. Wɛl, if na bin silɛkshɔn naw, yɛ, wan tɛm na bin silɛkshɔn dɛn du so. Sɔntɛm Bassi na in fɔ tɔk pas ɔlman. Bɛtɛ we na ilɛkshɔn. Atugo Mɔri. We Musa. Masaka Bandi se, if a dɔn bigin fɔ fred Bassi in tɔk. Yu nɔ si aw Bassi de outline? Bassi nɔ go outline wetin i nɔ du. Wɛl, on the more, wi jɔs gi yu mɔ. Sometimes it's good fɔ wi fɔ jɔs, ɛ? Ahmed se i fɔ introdyus insɛf as former flag bearer aspirant we gɛt 0 votes. Gabriel Conteh, yes, this is live. Dis na layv. I fɔ introdyus insɛf as we i de go insay se mi na Bassi Kamara, di former flag bearer aspirant fɔ di APC, we gɛt 0 votes. Really? This is a great lesson for diaspora. Bɔku tin dɛn de we kin ebul ɛp ɔ impruv pipul dɛn layf dɛn na di kɔntri. Rather, wi ɔl de go rɔn fɔ pɔlitikal pozishɔn dɛn. Dɛn gɛt fɔ kɔntinyu fɔ tich diaspora dɛn gud lɛsin. Wɛl, Mohammed, yu gɛt usay a de kɔmɔt frɔm. Bikɔs mebi pipul dɛn we de na Bassi in say go de tink se, o, nɔ. Imajin yu spɛn mɔni. If na ɔda invɛstmɛnt Bassi bin go put an pan so, a nɔ tink se i go gɛt 0. Yɛs, oke, yu go se, way pipul du dis? Na fɔ dɔŋ di rod, lɛ wi se, warawere, ɛnitin kin apin, Samura win. Dɛn yu go si naw dɛn go fɛn pozishɔn put am. So na ɔl dat de i bin dɔn go spɛn fɔ naw. Ɔl dat de i bin dɔn go spɛn fɔ. A nɔ no we Bassi go gɛt famili mitin we i kam bak, bikɔs dɛn tin dɛn de, dɛn famili dɛn ba dɛn kin put mɔni o. We i kam bak, wetin i go kam ɛksplen gi dɛn? Wetin i go kam ɛksplen? Se dɛn pas am ova in ed. Ɔlrayt. Bɔt naw di tu men pati dɛn na di kɔntri, di APC ɛn di SLPP, dɛn dɔn gɛt dɛn flag bearer dɛn. Dɛn dɔn gɛt dɛn flag bearer dɛn. Ɛn ɔl dɛn kpɛtɛkpɛmu dɛn, dɛn chamcham dɛn, dɛn granat dɛn, dɛnsɛf dɛn de pan dɛn yon. Dɔŋ di rod, PPRC, NEC, dɛn ɔl go kam tɛl wi naw ɔmɔs pɔlitikal pati gɛt fɔ de pan di balɔt bɔks. A min se Bassi na talkative. Imajin sɔm aspirant famili bin de wach wit dɛn kayn skɔ dɛn de. Papa ya. Una lɛf Bassi. Dɛn se lɛ Bassi go rɔn fɔ eria chiaman. Oke. Ɔlrayt. We Prɛsidɛnt Bio bin gɛt di endorsement frɔm di SLPP, insɛf bin tɔk sɔntin. We Dr. Samura gɛt di endorsement, i tɔk. So dɛn tu pipul ya dɔn tɔk jɔs afta we dɛn gi dɛn. Lɛ wi lisin dɛn ba. Lɛ wi yɛri frɔm Prɛsidɛnt Bio wetin i bin tɔk, we di SLPP se, wɛl, di pawa, di pawa, di pawa, na yu wi de nak am gi. Wetin i se? Ɛn we Dr. Samura de ɔp ya na di ɛmbasi, i bin de rayt dɔŋ wit 0. Make se na mi lɛk provoke. Rid di kɔmɛnt de. Na mi ebul. Oke, lɛ wi lisin to Prɛsidɛnt Bio. Yɛ? Lisin wetin Prɛsidɛnt Bio bin se na di SLPP delegate conference, we dɛn bin dɔn tɛl am se naw. Wan tɛm dɛn bin se dɛn nɔ gi Prɛsidɛnt Bio, ɔ ɔda pɔsin bin se i de kɔmɔt. Bɔt lɔ lɛf de, Prɛsidɛnt Bio tɛl wi bɔt wetin. No, bikɔs wi want to really be legally compliant, lɛ wi go according to the rules, regulations and law. Ɔl di wan we de dis resolution, ɔl di in favour, una se aye. Ɛniwan we de agens, se nay. So the ayes, the ayes, the ayes, the ayes have it. Thank you. Now I call upon the national leader, the anointed flag bearer of Mek All Mankind Shine Now, di bɔdi kam tɔk to wi. Fɔ lɛ wi gi di food for action. The food for action. We are now going out without fear, with pleasant arrogance of what we don achieve, and talk to the people dem. Come over. We have been given the mandate to rule this country. There's no time. The freedom train is moving. The freedom train is moving. Lɛ dɛn kam. Ɔl di wan dɛn we bin dɔn drɛb, naw wi dɔn se lɛ dɛn kam. Di wan we bin dɔn go fɔ insɛf, lɛk sɔm man kam, lɛ i kam. Wi de wɛlkɔm am. So therefore, una dɔn kam insay. Okay, it's now my privilege and honor to call upon our national leader in the presence of the former vice president, the victor, the foe, to come and give us a farewell message. Thank you very much. Let's sit down, please. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. The Honorable Vice President, the chairman of the Grand Old Party, the Sierra Leone People's Party, ministers, starting from the Chief Minister, members of parliament, and all dignitaries present here, wi stakeholders dɛn, I say good evening. I'm very happy to close this conference, but with a message quite clear that we will win the 2023 election. And we will win without a runoff. Dat na di most important message we wi de kɔmɔt na ya wit. When the great family meets and decides, whatever we decide will come to pass. That is why I felt the need for us to meet before the 24th of June. So the whole country know se we SLPP kam togɛda, everything else is victory. Are we together? A hapi fɔ si una kam togɛda ɛn wi dɔn mek resolutions ɛn wi dɔn disayd. Now it's time to go and execute. I will lead the battle. As I lead, my battle is the Lord's. So I say thank you to all of you. This is the beauty of democracy in the SLPP. Yu no way wi de na ya? Wi de tich the rest of the world ɛn wi comrades dɛn we de APC se na so pati fɔ de. Happiness, discussion, accountability, transparency, na in una si, nɔto so? Wi nɔ de chap, wi nɔ de wund. Nɔ de bit, wi nɔ de nak. Ɛvribɔdi naya kɔmɔt frɔm difrɛn pat ɔf dis kɔntri. Wi kam, una dɔn lisin to di members of parliament, una dɔn lisin to di ministers. At least una no wetin dɛn de du. Misɛf sɛf dɔn gi akawnt ɔf wetin a bin dɔn de du. Of course, sɔm ɔf una de fil am, una de si am, bɔt a bin fil se i nɛsɛsari bifo wi de go to di nɛks ilɛkshɔn fɔ mek wi kam gɛda ɛn gɛt dis dil, bikɔs of course, we wi kɔmɔt naw, nɔbɔdi nɔ de tinap bifo wi egen. So, ladies and gentlemen, I am very confident as I speak to you. A no se wi de win on the 24th. No runoff. The 24th, not so. 24th, not so. Ladies and gentlemen, a want fɔ tɛl una se di sem tikɛt we a go wit on las ilɛkshɔn, mi ɛn Alhaji Dr. Alhaji Dr. Yu dɔn yɛri, no runoff. Na so Prɛsidɛnt Bio in bin tɔk. Na so i bin klos di dɛligɛt kɔnfrɛns fɔ di SLPP. Na so i bin tɔk. No runoff o. Gɛt kɔnfidɛns se na in de lid di batul. Yɛ, nɔto so? Oke. Look out, Dr. Samura. Lɛ wi yɛri wetin in se. Yɛ? Lɛ wi yɛri wetin in se. Dr. Samura, tɔk to wi ba. Lɛ wi yɛri wetin yu se. Di kwɛstyɔn dɛn we dɛn bin de aks yu, we yu bin de ansa afta yu bin dɔn gɛt dis tin. Now, finally, after a long race, a long draw, draw, finally, now, di dɛligɛt dɔn mek disishɔn we dɛn dɔn ilɛkt yu as di flag bearer fɔ di men ɔpozishɔn, APC. To stat wit, aw yu fil, sa, Dr. Samura Matthew Kamara, aw yu fil fɔ dis ilɛkshɔn ya so? I feel privileged and humbled that again, in 2023, the APC will give me the same opportunity to lead the party for the next general election as was done in 2018. Naw, yu kɔntɛst wit ɔda 17 kandidet fɔ dis vɛri impɔtant pozishɔn. Naw, aw yu go ɛnshɔ se dat yu bring ɛvribɔdi ɔn bɔd, bikɔs yu ɛmfasayz yuniti as dɛn gi yu aksɛptans spich? Wɛl, a dɔn tɛl dɛm dat pawa, yu win am, but you have to work as a team to execute power. We have a shared responsibility, all of us, to move the party forward, to redeem Sierra Leone. So wi dɔn disayd se, as frɔm dis wik, wi de bigin mit. There's a lot of healing to be done. You understand? There's a lot of healing. There's a lot of unification that must be done. But you cannot do it alone. All of us have to work together as a coherent team. So wetin nyu yu go bring to Sierra Leoneans dɛn? Bikɔs naw yu de go fɔ di sɛkɔn tɛm. That is a lot. Yu de kɔntɛst wit That is a lot. Prɛsidɛnt Julius Maada Bio fɔ di sɛkɔn tɛm. This is the first time we a go win di ilɛkshɔn in 2023. Samura Kamara go bikɔm president of this country. I de kam wit ideas ɛn muv Salone fɔwɔd. A go yuz ɔl mi ɛkspiriɛns we a dɔn gɛt over the years, the experience of others who are in the team. We got a huge stock of bad experiences in this country. Over 60 years, wi nɔ de divɛlɔp in a sustainable way. I de go upside, downside, up and down. Now we have to build a future for Sierra Leone, for our generations yet unborn. We have to address the immediate concerns of our people, the cost of living, the bread and butter issues. And then we look at the bigger picture bɔt roads, bɔt health, bɔt education. Each sector gɛt in yon challenges. A nɔ want de blem ɛnibɔdi. I don't want to put myself into the blame game. You understand? It won't solve any problem. You have a responsibility, yu dɔn win pawa, live up to your responsibility and move the country forward. Ɛn we wi de tray fɔ du risach, wi fɛn ɔt se i gɛt pamphlets of qualifications we gɛt fɔ du economic politics, economic development. So, which area yu go hit fɔs if at the end dɛn elect yu as president of Sierra Leone? Everything is important for Sierra Leone. Na just a matter of sequencing and how yu go put emphasis. Today in Sierra Leone, the cost of living is a nightmare. There are so many things that have gone wrong. Wi de tɔk bɔt a divisive country, nɔto so, a divided country. We are divided. We're talking about human rights violations. We're talking about taking away our democratic freedoms. There are so many things. You might think there's little, but these are bread and butter issues also. If somebody takes away your voice, your legitimacy, and your freedom, it's a bread and butter issue. You have to address it. Doc, bifo naw, wi bin si yu gɛt kes na kɔt, rumours de go rawnd se you might not be the flag bearer for the APC because of dɛn kes dɛn na kɔt. Dat mek yu luk wɔri? I'm not worried because a no se as Samura Kamara stand, I've always pleaded not guilty. I always pleaded innocent. But you are innocent until proven guilty. I hope they will not use politics fɔ gɛt at mi. The law is the law, and I don't want to talk much about this matter because e de before a judge. Okay, and I believe in the judge. So bifo a lɛf yu naw, as dɛn mek di announcement, ripɔt we wi gɛt frɔm Freetown se di entire Freetown dɔn kech kol fɔ dis yu announcement. Wɛn yu go go na Freetown, we mek yu go tɛl tɛnki to yu pipul dɛn na Freetown? Soonest. Ɛn yu shɔ fɔ win dis ilɛkshɔn kɔmin? Pardon? Yu shɔ fɔ win dis ilɛkshɔn kɔmin? Oh, positive. I've never been optimistic as now because wi dɔn gi di pipul an opportunity fɔ choose between two sets of regimes, APC regime, SLPP regime. Wi dɔn si, nɔto so? Pas nɔmɔ naw, bɔt udat blayn, i dɔn si. Udat dɛf, i dɔn si. Udat nɔ ebul tɔk, i dɔn si. Udat nɔ ebul waka, i dɔn si the difference. I think the people now have a choice. If they want us to continue with what is happening now, go the downturn, wetin de apin to wi, the turmoil, the problems, lɛ dɛn continue to vote for this government. A want fɔ tɛl yu tɛnki. Everybody wants to change. A want fɔ tɛl yu tɛnki. Tɔk to SLBC live from Freetown. Congratulations on this new election. Wɛl, naw, fambul. This government. A want fɔ tɛl yu tɛnki. Everybody wants to change. A want fɔ tɛl yu tɛnki. Tɔk to SLBC live from Freetown. Everybody wants a change. Na so Dr. Samura Kamara se. Di ripɔta aks am se, da kes na kɔt we yu gɛt, na in pipul dɛn bin de se, dɛn nɔ fɔ gi am o. What if we dɛn gi am, dɔn dɛn kam se, Osamu, wi de at di kɔt nid yu, kam bak, kam, kam. I se i jɔs op se dɛn nɔ chuz pɔlitiks ova bikɔs in an, i se ɔlwez i dɔn tɔk am se in inosɛnt. Se in inosɛnt. Oke. Salone Judiciary, ACC. From now to the election time. I don't know if you watch AYV on Sunday yesterday, we Lawyer Rashid Dumbuya de tɔk se na in mek da kes de, na in mek i de blem di judiciary. I se bikɔs da kes de, dɛn fɔ dɔn dɔn am bifo wi de rich ya. I se dɛn fɔ dɔn dɔn am bifo wi de rich ya. Ɔrayt. Bikɔs di kes nɔ bin dɔn yet o. Na in mek i se i nɔ wan tɔk bɔt am. Bikɔs di kes stil de na kɔt. Wɛl, na in emerge as di flag bearer fɔ di APC. Ɛn dis, a nɔ no if PR sistɛm de de o. Oke. Wi yɛri frɔm Prɛsidɛnt Bio. Prɛsidɛnt Bio se no runoff. Na in de lid di batul. Wi yɛri frɔm Samura bak. Insɛf, i rɛdi. Yɛs, Bangura, wɛlkɔm. I rɛdi. Dɛn mit ɔp fɔs, 2018, Prɛsidɛnt Bio win. Ɛn dɛn kam mit ɔp bak, 2023. Wi de wet. Bɔt wi go si aw ɛvritin go unfold na wi yon very eyes dɛn. Bikɔs as per wi kɔnstityushɔn, Prɛsidɛnt Bio in mandate de dɔn fɔ di fɔs tam. Dɛn dɛn go bak on elections. Di pɔsin we win go rayd wit wi bak fɔ di nɛks 5 years ɔ 4 years. If natin nɔ apin. Welcome on board, Usman Tolly. Yu gɛt di platfɔm, sa. Thank you very much, Triple A, for having me. And I go start by congratulating Dr. Samura Matthew Wilson Kamara for being elected as flag bearer of the APC party in their National Delegate Conference na Makeni. Bɔt a go stat fɔ tɔk smɔl. Bɔt bifo a de du dat, lɛ a jɔs tank mi kɔmred, we na Osfred, fɔ tek wi tru da complicated analysis we a fil se i mek sɛns fɔ lɛ pipul ɔndastand. Wɛl, lɛ a stat wit Bassey, we na wan ɔf di aspirant dɛn. Yu si, we yu ple da audio, i rimaynd mi, Triple A. Wi kin ɔlwez de tɔk se pɔlitiks na Salone is like an attractive investment. Dat na klia ɛgzampul. We yu lisin to Bassey in declaration for the aspiration of flag bearer for the APC, i nɔ tɔk ɛnitin we nɔto fɔ go ɛp di pati. It's all about in yon kɔntribyushɔn we i dɔn mek towards di pati. I nɔ de tɛl wi things like aw i dɔn ɛp fɔ create jobs fɔ di yut dɛn, wetin i dɔn du fɔ add value to the people of Salone. Ɔl i de tɛl wi bɔt in yon donations, in yon pledges dɛn we i dɔn mek to di APC pati. So dis na jɔs a klia ɛgzampul. I de tɔk bɔt $5 million here, 5 million leones here and there. You know, it's a shame. Shame on him. Shame on him. Yu no, we yu du sɔntin we actually de add value, especially to di yut na Salone. Wi no wi gɛt mass unemployment na da kɔntri de. Imajin if yu go create job opportunities, yu create sɔntin we de add value to di pipul na Salone. A tink se yu job go bi very easy. Yu nɔ ivin nid fɔ elaborate ɔl dɛn tɔk dɛn de we i bin de tɔk. A biliv se a good number of di pipul dɛn, dɛn no usay i de kɔmɔt. Oke, naw a de muf to di tɔpik prɔpa. Wi ɔl dɔn si Dr. Samura, i dɔn emerge as the winner of the black flag bearer. First of all, wi si di nɔmba dɛn. Out of a total of 1,627 in alone, out of 18 aspirants, i gɛt 1,382 votes, we min se i gɛt 84.94% of the vote. Dis nɔmba dɛn min sɔntin. Materially significant in the sense that it's very, very difficult fɔ lɛ sɔmbɔdi kɔmɔt, i kɔntɛnd se di ilɛkshɔn nɔ go democratically. I sho clearly se in na clear winner. Nɔbɔdi nɔ go easily chalenj am. In other words, ivin if dɛn du da ilɛkshɔn de 10 tɛm, i stil di winner. Dat simply i de signify. And the second, when you look at the distance between the second and the leading candidate, wi ɔl no se Dr. Richard Konteh, na in kam sɛkɔn wit 88 votes, we riprizɛnt 5.4%. So yu si di gap between the leading candidate and the second candidate. So dis ilɛkshɔn is by all means sho se i highly democratic, highly democratic. Ɛn yu mɛmba se we dɛn tin ya, dis na di beauty of democracy. And one of the strongest reasons why dɛn bring democracy in the first place, or one of the strongest advantages of democracy. Democracy, i de gi rum to resolve conflict. I de resolve conflict ɛn i de improve the quality of decision. If you take a look back on the previous delegate conference of the APC, you try analyze and compare with this past convention, yu de si di difrɛns. Yu de si di difrɛns. And as time goes on, yu go significantly si di difrɛns. Bikɔs in the previous elections, wi we de fala di pɔlitiks na Salone, yu go no se afta post-election, post National Delegate Conference of the APC, there was conflict within the party. There was strong evidence fɔ sho se di pati, there was conflict, post-conflict. Bɔt dis tɛm rawnd, a go assure una wan tin, se within the party, I think they will be more united. This is the beauty about democracy. Because it will be very difficult fɔ come out and say this or that or this or that, because it clearly shows that the democratic process has been followed. So yu kes, yu gɛt very little kes. So yu go si di difrɛns, as a se, in dis post National Delegate Conference. Ɛn wi ɔl mɛmba afta di 2018 flag bearer convention, di APC pati dɔn de experience a lot of turbulence, uprising, you know, up to the election now, as we speak. I stil de kɛri ɔn. This is why I think democracy is a good thing to some extent. But what am I saying here? It doesn't necessarily mean that democracy always de produce the best result. Yeah? It doesn't necessarily mean se democracy ɔlwez de gi yu di bɛst rizɔlt ɔ bɛst kandidet. But the answer, the point I'm making here is i ɔlwez de eliminate ɔ minimize post-election conflict through the simple notion that majority carries the vote. So i go bi very difficult. I go jɔs pɔynt yu se, luk, majority dɔn spik. Na dis dɛn gri. As lɔng as dɛn fala di democratic process, i very difficult fɔ lɛ yu rez yu an ɛn se, "A nɔ aksɛpt." That's the beauty of democracy. Naw, lɛ a muv ɔn to sɔm ɔf di issues dɛn rili we a wan adrɛs. In my last submission on Friday, a mek am categorically clear se di aydia fɔ lɛ di kɔt alaw APC fɔ convene di National Delegate Conference is good for the peace and tranquility of a country, for the stability of a country, because we all know se it's all about wider participation. Ɛn wi ɔl no se APC na wan ɔf di men political parties na da kɔntri de, undisputedly. So wi ɔl no se APC is a strong party. So di aydia fɔ lɛ di kɔt alaw APC fɔ kɛri awt di convention, bikɔs wi ɔl no se there is a time limit. There is a time limit. If i bin go beyond dat tɛm de, it was likely possible dat dɛn nɔ go ebul ol dɛn convention. Bɔt di jɔj, in in wisdom, alaw fɔ lɛ di convention go ahead. But what am I saying here? It does not necessarily mean se the decision taken by the court is the right one or the court take the right decision. Bikɔs wi ɔl no se the decision taken by the court is confusing. And I don't want to go into that because mi nɔto legal-minded pɔsin. Bɔt wi ɔl no se there is a lot of conflict when it comes to the outstanding case na kɔt regarding the APC. We all know the recent ruling by Justice Annor-Boni itself. We all know it's confusing. Having said all this in favor of APC, there is still a cause for concern. There is still a cause for concern. I don't know how many people manage fɔ lisin to Alfred Peter Conteh interview, as well as in lɛta we i rayt to PPRC. According to da intavyu de, wan lɛ wi ɔl jɔs pay attention to this. I se i dɔn rayt to PPRC. I gɛt concerns over the TIIEMC, which means the Transition Interim Independent Electoral Management Committee, which was set up by Justice Adrian Fisher. Se na in fɔ conduct the lower level elections and not the National Delegate Conference. Dat na in yon argument dat. I se we Justice Adrian Fisher mek in ruling, i state categorically clear se the mandate of the TIIEMC is only limited to lower level elections and not that of the National Delegate Conference election. I se, according to in yon admission, according to in yon submission, sɔri, in di Alfred Peter Conteh se, i bin aks na kɔt, i bin aks di jɔj na kɔt, we na Justice Adrian Fisher, se if di TIIEMC gɛt di pawa fɔ conduct ilɛkshɔn at National Delegate Conference level. I se di jɔstis tɛl am clearly se dɛn nɔ gɛt rayt fɔ du am. Dat na in yon prɔblɛm we, bɔt egen, wi go aks. Wi go aks. I se, a tink i se di IGTC, according to in yon submission, na dɛn gɛt rayt fɔ conduct elections at National Delegate Conference. But again, it's confusing, listeners. Because if you say the ITGC, na dɛn gɛt di pawa fɔ conduct election at the National Delegate Conference. But in the recent ruling of Justice Anna Boni, i dɔn disqualify IGTC fɔ participate in the National Delegate Conference. So who is IGTC fɔ go conduct election at National Delegate Conference level? Dis na di fundamental kwɛstyɔn we a fil se wi gɛt fɔ aks Alfred Peter Conteh. But I believe the court in their own wisdom go du justice, jɔs lɛk dɛn dɔn bigin du justice, fɔ ɔndastand se ivin if di TIIEMSC nɔ ebul conduct elections at a National Delegate Conference level, I believe to a very large extent se dis elections held go ol wata, bikɔs Justice Anna Boni ɔlrɛdi dɔn disqualify di IGTC fɔ participate in the National Delegate Conference. But anyway, wi go lɛf am for another day, this discussion for another day. Then also the other major cause for concern, wi gɛt fɔ just analyze some of these issues, you know, why, you know, even though we all want fɔ si, you know, tins de go on aw wi want am lɛ dɛn go on so, bɔt wi also gɛt fɔ raise some of the concerns dɛn we wi de si i de go on. A tink una ɔl lisin to di intavyu we dɛn intavyu Dr. Wilson Matthew, ɛn i ivin tɔk se i nɔ wan go to the extent fɔ tɔk bɔt a kes we de na kɔt, otherwise i go prejudice the decision, which is a wise thing to say and to do. I totally agree with the fact that, you know, this case fɔ dɔn kam to an end by now. This is why sometimes people doubt the integrity, the independence of the judiciary, because it is more than apparent right from long time ago that Samura Kamara na a popular candidate under the APC. And this matter, because we have seen similar cases dɛn, we dɛn de bring dɛn to speed fɔ lɛ dɛn conclude am. I think the court sometimes, you know, dɛn, in their own wisdom, fɔ bin dɔn tray as speedily as possible fɔ conclude this case so that, you know, dɛn go create a fair playing ground for all the, especially the major political parties dɛn, especially the major political parties. So again, the case between Dr. Samura versus Anti-Corruption Commission is another food for thought. Another thing we, you know, we yu gɛt fɔ concern with. But I am convinced that dɛn nɔ go disqualify Dr. Samura Kamara as far as this election is concerned. A go stɔp ya. Lɛ a gi chans to mi fellow panelists. Thank you very much, Triple A, for giving me the platform, and thanks to everybody we de lisin. Thank you very much, Usman Tolly. Thank you. Yeah. Wi want fɔ tank Usman Tolly fɔ in contribution tide. Yu jɔs de jɔyn wi. Di APC dɔn gɛt dɛn flag bearer, ɛn Dr. Samura na in dɛn gi, we gɛt fɔ fes President Bio of the SLPP. Ɛn ɛni ɔda pɔsin naw we gɛt di plan ɔ pati. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platform, sa. Yeah, Triple A, thanks for bringing me on board. A want fɔ se big tanki to Usman Tolly and Mr. Usfren. A tink dɛn dɔn lay the premises on which misɛf go jɔs ride on. Ɛn di fɔs tin we a go tɔk on, a go tɔk bɔt tri ɔ fo pɔynt. Di fɔs pɔynt we a go tɔk on na wit Alfred Peter Conteh in declaration ɔ in statement we i mek bɔt court case coming again. Dat na wan. Ɛn di sɛkɔn tin a go tɔk ɔn, of course, wetin a fil se di leading candidate rayt naw, we na Dr. Matthew Wilson Kamara, wetin i fɔ du. Ɛn dɛn di las tin na, of course, wi judiciary. Yɛ. Lɛ a tɔk fɔs wit Alfred Peter Conteh. A tink fɔ pipul fɔ ɔndastand se Peter Conteh is not even fighting for the masses anymore. He's fighting only for his own agenda. Wetin mek a se so? A tink i dɔn klia. Di masis dɛn dɔn sho, akɔdin to am o, we se i de fɛt fɔ di grassroots, lɛ a nɔ se masis. Di grassroots dɛn dɔn sho udat dɛn want. Dɛn dɔn vot massively. Di delegates conference ɔ whatever dɛn kɔl am dɔn pruv udat di pati want fɔ mek dɛn lid. So if yu de grap bak, de kam tɔk se, wɛl, there's another court case, yu de wetin dɛn kɔl. Trust me, it's not for the masses you are fighting for. You are fighting for your own gain. Yɛ. Ɛn lɛ a shɔk pipul. Mebi bɔku pipul nɔ no dis wan, Triple A. Ɔl di fɛt we Alfred fɛt fɔ, we selection clause fɔ kɔmɔt insay di APC dɛn kɔnstityushɔn. I sad fɔ no se di PR sistɛm dɔn overturn da fɛt de. I sad fɔ no dat. Lɛ a tɛl pipul dis wan. Di PR sistɛm dɔn gi di patis dɛn klia pawa bak fɔ bi in chaj, fɔ silɛkt. Take note of this word today. Di selection clause we dɛn pul o, we dɛn fɛt, dɛn dɔn de ɔlmos ia, dɛn go na kɔt. Naw chenj di kɔnstityushɔn, dɛn dis. Di PR sistɛm we dɔn bi approved, not only by parliament ɛn ɔl kayn na kɔt, kɔt dɔn apruv am se na in dɛn de yuz, dɔn gi di political parties dɛn di mandate, di sole power naw fɔ silɛkt udat dɛn de put na dɛn as member of parliament, council, in fact, tek am dɔŋ to councillor. Can you imagine that? So what was he fighting for has turned to be like, you know what? Dɛn dɔn gi di pati dɛn dis sem pawa we dis man fɛt fɔ. So is he still fighting for the grassroots? No way. For me, that's my take. Alfred, for me, in initial stage, I was like, he's genuine. But when you look at the cause again, yeah, it's clear that, look, I'm fighting for something I have interest over. Saying di APC na in bebi and whatever, that's his own description for me. But the fact remains, if really you are fighting for the masses, at this point, you should be in forefront to continue to push di grassroots, udat di grassroots dɛn want. Nɔto fɔ kam bak na midia, go tek intavyu na 98.1 ɔ AYV, sɔri, de tɔk se, wɛl, di delegate conference, di wan dɛn we kɔndɔkt am, nɔ gɛt di legal background or legal mandate fɔ du dat. You can't do that if you are fighting for the masses. Dis na mi ɔda tek we a bin se di las tɛm na dis platfɔm, Triple A. Selfishness, wickedness, greed, na in de insay di APC pati, ɛn a go kɔntinyu fɔ se am. Yɛ? Bikɔs if nɔto selfishness, nɔto greedy, nɔto wetin, yu no, dis ego, trɔst mi, by now, yu no, dɛn fɔ bi mɔ united. In fact, yu nɔ fɔ yɛri wan wɔd egen sɛf. Bɔt yu si dɛn dɔn bigin de kɔmɔt bak biɛn dɛnsɛf, dat dɛn de kam tɔk bɔt court case. Dat, yu no, yu si dis, ɛvribɔdi de fɛt fɔ, yu no, their personal interest, not for the grassroots. A de chalenj dɛn. Because if you are fighting for the grassroots, lɛk we dɛn yus fɔ se na midia, go bak ɛn tek, aks di disishɔn wetin di grassroots dɛn want. Na da disishɔn de yu de kam fɛt fɔ. Na in yu de kam push. Nɔto I felt or I feel se dis tin nɔ go rayt, so na dat di, no way. And that's how ivin wi palimɛnt de rɔn. Wi gɛt riprizɛntativ we dɛn de riprizɛnt, dɛn de riprizɛnt di kɔnstityuɛnsi dɛn. But whenever or when last do you hear a parliamentarian say, "Well, mi, according to mi constituency, na dis na di disishɔn dɛn we wi want fɔ mek"? Dɛn nɔ de ɛva go da say. Bikɔs we dɛn want fɔ tek disishɔn, dɛn de se, "O, dis na on behalf of wi constituency," bɔt dɛn nɔ de kɔnsɔlt dɛn. So if dɛn de kam bak na redio, de tɛl wi se wi de fɛt fɔ di grassroots, I'm afraid this is not for grassroots anymore. Because if you are fighting for the grassroots, as dɛn de klem, si dat certain decisions dɛn de go bak ɛn diskɔs am na di grassroots. Na frɔm de dɛn de mek dɛn, na frɔm de dɛn de kam ɔp wit a consensus we dɛn go ebul fɔ push. So most ɔf dɛn de kam bak na midia ɔ na wetin, want fɔ go na kɔt, it's just for their own selfish interest. That's my take. Mi nɛks pɔynt we a se a go tɔk ɔn na wetin a de ɛkspɛkt di APC fɔ du naw. Yɛ, as Dr. Samura Kamara dɔn emerge as the leading flag bearer pɔsin, a tink wetin i fɔ du, yu si, dat mek sɔmtɛm, lɛk we Usman Tolly de se, yu si, pɔlitiks, I mean, democracy fayn, bɔt i nɔ min se we i fayn, i nɔ gɛt disadvantej. Ɛn ɛnitin we una kɔntɛst pan, lɛ wi gɛt dis klia. Dis a tɔk am bak. Ɛnitin we una kɔntɛst pan, we wan pɔsin win, i hardly, whether you like it or not, di pɔsin we lɔs, da zeal we i bin gɛt, da 100% zeal we i bin gɛt, we i bin fil se na in de win, i de go dɔŋ. So, 18 contenders dɛm, by now, wetin a de ɛkspɛkt di APC fɔ du, ɔ Dr. Samura Mathew Wilson Kamara fɔ du, na fɔ ensure se i extend olive branch to ɔl di wan dɛn, di 17, bring dɛm on board on yu tim. That's the tin we mi de ɛkspɛkt naw fɔ si. Bikɔs if yu luk ɛniwan we yu, di contenders dɛn, di flag bearer dɛn, dɛn ɔl gɛt, every one of them gɛt followers. So wetin de apin? Ɛniwan yu lɔs, we de go wit dissatisfaction, because that's the other thing. In politics, in election, you can't satisfy everybody. It's not possible. Una sho mi us pat na di wɔl dis we dɛn se politics or election, ɛvribɔdi satisfy. It will never be. Even in America, there are certain things yu de aksɛpt am nɔmɔ, bɔt i nɔ min se yu satisfy. I'm more of this one. Dis na opposition party. Ɛnitin we dɛn du, we yu si dɛn rich na kɔt, i dɔn tɔn big kes. So wetin de apin? Ɛnibɔdi kin jɔs grap nɔmɔ naw, de go kɔt. A nɔ bin satisfy wit dis. A nɔ bin dis wit dis. So until everybody satisfy, na tender ilɛkshɔn dɛn de go bifo, they are not ready yet. If dɛn want, ivin dɛn tek da kɔnvɛnshɔn de ɔ whatever, dɛn go du am ɛni say, nɔto ɔlman stil go satisfy. So ɔl wetin wi de luk at, as long as majority go and do the process very well, di wan dɛn we ɔbzav, dɛn ɔbzav, dɛn ebul fɔ apruv se, attest se the process was free and fair. Yu we nɔ satisfy, a nɔ tink se yu gɛt ɛnitin fɔ du nɛks. Lɛ a kam to di judiciary kwik. Yu si, a lɛk dis gay, Lɔya Rashid. Yu no, na wan man we, fɔ mi, na di yɔŋ, fayn jɛntulman we a de admaya most, yɛ. Yu si, we i kam fɔ analayz na midia, i nɔ de luk udat de se dis na politics, na ruling government or whatever. If na ruling gɔvmɛnt, wetin fɔ tɔk, i go tɔk am. Ɔpozishɔn, wetin fɔ tɔk, i go tɔk am. Fɔ di judiciary yon, we na de na in fil, i nɔ de fred fɔ tɛl dɛn di trut. Bikɔs lɛk kayn tin ya, na a big, big recipe for confusion na di kɔntri. Ɛnitin di judiciary du naw, we go go contrary fɔ se, wɛl, fɔ lɛk dɛn disqualify Dr. Samura, it has the tendency for chaos. So they have to watch it. They should have completed that matter long since then. Way dɛn nɔ bin dɔn diklia finish da mata de? Onli dɛn no. So fɔ mi, di judiciary, I can always say they should always stand out as independent body. Dɛn nɔ fɔ bi alaw fɔ mek di ɛgzɛkyutiv de kɔntrol dɛn. Wi dɔn se dis over and over. Yɛ, I could remember the former spokesman for the judiciary. I bin dɔn aksɛpt am na 98.1. Se i nɔ de se dɛn indipɛndɛnt o, bɔt i at fɔ tɔk. Fɔ si se wi Sierra Leone judiciary indipɛndɛnt, i at fɔ tɔk. So dat mek fɔ mi, they have a lot to do. They should be there to, you know, to put the checks and balances straight, to ensure se, luk, di ɛgzɛkyutiv nɔ tek tumɔs, nɔ tek advantej ova di, you know, the legislative or whatever. That's what they should be there for. Bɔt if dɛn de tek sayd, I'm afraid, lɛk, wi go go bak. Wi ɔlwez de gi rɛfrɛns to di TRC ripɔt. Wan factor we di TRC ripɔt ɔlwez pɔynt at fɔ di 11-year civil war, i se di judiciary. Wi nɔ de pre lɛ war kam na Sierra Leone, God forbid, bikɔs mɛni pipul bin dɔn lɔs dɛn layf, ɛn wi nɔ pre fɔ dat. Ɛn di las tin we a go ɛnd wit, Triple A, yu no, a lisin, of course, wi prɛsidɛnt ɛn, of course, wetin Samura Kamara bin se. Ɛn we yu luk am, di las ilɛkshɔn, I mean, di pasɛntej nɔ bin tu gret. SLPP bin gɛt 51.81%, whilst APC bin gɛt 48. 0.19%. So yu wach di margin, na bin narrow margin. So it's a tight game, whether people like it or not. Na dat mek di SLPP sɛf nɔ fɔ rilaks. If dɛn tink se dɛn dɔn wok wɛl, lɛ dɛn sidɔm, lɛ dɛn fol an, lɛ dɛn fol fut. Bɔt if dɛn no se dɛn wok wɛl, yu no, dɛn tink se dɛn dɔn win dis gem, lɛk we di prɛsidɛnt de se, no second round, dɛn lɛ dɛn wet ɛn si. Bikɔs di APC rili de ribild dɛnsɛf vɛri wɛl fɔ kam dis tɛm arawnd. Ɛn nɔto lɛk da fɔs wan dɛn bin de aks se, yu sabi am? Naw di ansa dɔn kɔmɔt. If yu lisin di sing dɛn we dɛn de sing, se yɛs, dis na wi sabi am. Ɛn jɔs lɛk we Usman de se, it's honestly fɔ yu si di we we di APC de galvanize dɛnsɛf. Trɔst mi, dɛn de kam awt strongly fɔ dis ilɛkshɔn we de kam. Wi onli pre ɛn dipɛn ɔn Gɔd se di ilɛkshɔn prosɛs go bi fri ɛn fia, ɛn di NEC, National Election Commission, we de kɔndɔkt am, dɛn go ebul fɔ kɔndɔkt am in a way we dɛn nɔ go favour ɛnibɔdi, bɔt udat di kɔntri ɔ udat di Sierra Leonean dɛn want, na in dɛn go gi. Ɛn dat na mi yon tek. Thank you very seriously, Triple A. Thank you very much, Alpha. Yɛs, Usman. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, fɔ gi mi di platfɔm. Thank you very much fɔ tɔk wi tru dis tɛm ɔf di ɔda stej ɔf dis pɔlitiks in terms of the election. Bikɔs wi dɔn kɔmɔt difrɛn stej dɛn, bɔt ya naw na di eria we ɔl di pati dɛn de tray fɔ rich ɔp di deadline fɔ sho dɛn kandidet. Bɔt wi dɔn de si di eria ɔf di APC dɛn yon kamp, dɛn dɔn gɛt smɔl ishu dɛn. Bɔt naw wi de si se kɔnvɛnshɔn in istri we dɛn bin dɔn de gɛt, kɔnvɛnshɔn we dɛn bin gɛt se na silɛkt, ɔlman de kam fɔ gɛda ɛn tray fɔ gi awt dɛn yon aydia aw dɛn go ebul fɔ go bifo. Wi dɔn si se i dɔn rifɔm. So di rifɔmeshɔn we wi dɔn si dɛn, naw di chenj dɛn we wi dɔn si na kayn ɔf kɔnstityushɔnal chenj fɔ se naw dɛn fɔ go ilɛkt. So dɛn dɔn ebul fɔ go ɛn sɔksid in terms of aw dɛn ɔganayz am fɔ go du dis ilɛkshɔn. So in other words, da kɔnvɛnshɔn istri, i dɔn chenj a little bit frɔm da sɛrimɔni we dɛn bin de yuz fɔ silɛkt. Naw dɛn de chenj am to difrɛn we. Bɔt bikɔs ɔf di lɔ ɛn kɔstɔm dɛn naw we dɛn dɔn adjɔst, bɔt yu luk at lɔ dɛn naw, yu go si se na di rayt we fɔs dɛn dɔn bigin. But in terms of looking at naw di tu kandidet dɛn naw we de kam ɔp wit di men pɔlitikal pati dɛn na Salon, dɛn wetin a de ɔbzav na a plain game of chess board. Lɛk we wi de se draft gem, wi de kɔl am draft. So dis na a big political chessboard game naw, na in de go ɔn. Ɛvriwan de pik ɔp in tim ɛn ɛvribɔdi de sɛt in ami fɔ go aw fɔ pas ɔp so dat dɛn go ebul fɔ win di nɛks oponɛnt. So ɔlman de kam wit in yon pɔynt. Bɔt di fɔs pɔynt we a want fɔ jɔs adrɛs ya fɔs, di void voter dɛn eria. Wɛda yu de tɔk bɔt ziro ɛn di wan dɛn we de kam kɔntɛst in terms of politics. Pipul dɛn gɛt fɔ no se pɔlitiks na tin we yu gɛt fɔ gɛt charisma ɛn aw yu de aproch am, i gɛt difrɛn we. Lɛk this was just a simple one in terms of delegates ɔ di wan dɛn we na delegates dɛn de go, yu no di maths, di nɔmba dɛn. Yu de wok awt ɔl di strategy dɛn, udat a de go mit, aw lɔng dɛn we a bin dɔn de go arawnd dɛn kampen, ɛn aw a go ebul ɛnta, wich strategy. Nɔto da patan de we a de kam, a go kam tɛl dɛn. Mebi dɛn ɔl bin dɔn no, ɔ mebi dɛn yɛs de yɛri ɔf sɔntin we dɔn go trade. Dɛn want fɔ yɛri naw naw, fɔ lɛ dɛn go si wetin yu de du. Bɔt ɔl da wan de veri bak, ida yu lɔk, yu chans, ɔ aw yu aproch. Bɔt sɔntɛm i fayn fɔ lɛ yu rimɛmba nɔmba dɛn we yu de aproch. Se dis na dɛn nɔmba ya de. Bɔt wɛn yu tɔk ɔf nɔmba, jɔs fɔ riflɛkt aw di nɔmba dɛn wok awt, yu will se at a pɔynt tide we dɛn de kawnt, afta dɛn dɔn kawnt ɔl at a pɔynt, dɛn dɛn bigin de, in fact, bifo dɛn kam naw fɔ kawnt di las pɔsin, dɛn dɔn du di maths ɔlrɛdi ɔf di figɔ we dɛn gɛt. Dɛn dɛn no naw se awt ɔf dis 1,000, luk di nɔmba dɛn we dɛn total, dɛn nɔ ivin rich sɛf di wan pɔsin. So pipul dɛn dɔn bigin de jubilate. So dɛn bigin de jɔs de du nɔmɔ naw di prinsipal pat ɔf it, di praktikal, se lɛ wi kawnt so dat wi go du, na so di lɔ se. Wi nɔ go jɔs go, jɔs push dɛn naw se, o, yu dɔn win. So, bɔt na fɔ dat yu gɛt fɔ luk nɔmba. So coming away from that again a bit, yu si se bak di bɔks dɛn, wɛn yu de tɔk ɔf void vote, a nɔ no if na a sɔjɛshɔn we wi gɛt fɔ du ɔ na mɔ ɔf both side, wɛda dɛn de tray fɔ chit di pipul dɛn fɔ vot, oke, ɔlwez kɔl dɛn, aw dɛn go mak da bɔks de, ɔ dɛn gɛt fɔ tray put sɔm lɔ a little bit, jɔs lɛk aw dɛn de se, we dɛn de se a VAR, di bɔl, At least i nɔ fɔ dɔn pas dis percentage out of the line. So dat dɛn go de tray fɔ si. Then while again, on the other side, di politician dɛn bak de tray fɔ teach gradually. Dis na special body we una go set out fɔ lɛ dɛn go mit dɛn pipul ya fɔ de tich dɛn practically some practice of some things in terms of aw una go mek. Bɔt wi go se again, sɔntɛm resources ɔ udat dɛn gɛt fɔ go na di fil, ɔ dɛn kin du am, bikɔs wi si sɔntɛm dɛn du am, bɔt nɔ effective. Bɔt dat wi go liv da say, lɛ dɛn go dibet ɛn si aw dɛn go ebul tray, aw dɛn go rifɔm dis. Ɔ if it's something digital, dɛn wan promot am, dɛn go ahead. So i bikɔm digital, bɔt aw yu gɛt fɔ put in da say de. Bɔt yu coming out to the area of aw di politician dɛn de tray fɔ cross check, udat go tɔk se dis na convention, udat go tɔk se dis na coronation. Bɔt yu go all out naw, yu go si se, bɔt if it's na sɔmbɔdi we specific on one thing, fɔ se na dis patikyula tin a go tek fɔ kray yu dɔŋ. So yu no naw i bikɔm lɛk a test game, a test game fɔ se mi de se sɔntin we yu nɔ want, ɛn yusɛf de se sɔntin we yu fil se a nɔ want. But it all comes down to the genuine part of this test. Aw dɛn go ebul chenj di symbol we dɛn gɛt naw, the symbol of, not the symbol of the party, di symbol se na yu na di ed we yu go ebul fɔ forge sɔntin ɛn pik da yu chess team de we yu de put forward fɔ lɛ yu go ple, we gɛt fɔ gɛt truthfulness, dɛn gɛt fɔ gɛt genuinity, dɛn gɛt fɔ bi skillful, dɛn gɛt fɔ bi ebul fɔ approach, ɛn dɛn ebul fɔ bring di tin dɛn we de afɛkt sosayti na di tebul, we dɛn se na dɛn we wi de push forward so dat wi go ebul fɔ go. Bɔt we yu de luk at da tim de naw, yu go bigin si se, wɛl, sɔm pipul dɛn de luk am se, wɛl, nɔto democratic thing happen in terms of the choice of the APC flag bearer. Yu go luk am se, wɛl, na di behavior of past democracy, bikɔs naw dɛn de se i gɛt a big target fɔ lɛ i go win dɛn wan ya we nɔ win in terms of the election. Lɛ i go win dɛn in terms of coming to them, bɔt dɛn nɔ win di ilɛkshɔn, dɛn nɔ vot fɔ dɛn mɔch, so dat dɛn go ebul fɔ kam pafɔm di duty. So na de naw di chalenj kam, aw yu go ebul fɔ gɛt dis genuine. Na de una gɛt fɔ sidɔm ɛn mek pipul dɛn ɔndastand. Bɔt yu go si egen usay di tim go kɔmɔt. Wi gɛt nyu pleya dɛn, ɔ wi bin gɛt pipul dɛn we bin de tren na di akadɛmi, bɔt di akadɛmi we wi gɛt na di akadɛmi na in dɛn de tray fɔ bring ɔp so tru dis democracy, lɛ wi de gi rum fɔ di yut dɛn fɔ kam insay fɔ lan. So wi gɛt fɔ gɛt a pace of pipul dɛn de lan, ɔ wi de gɛt a pace of pipul dɛn we dɔn no, bɔt aw dɛn bin de deliva, wi nɔ bin de satisfay. So na yu naw as a lida, yu gɛt fɔ fɔm da tim de fɔ no udat gɛt da patikyula karakta. Udat gɛt da charisma, da patikyula tin we yu go tinap bifo pipul, yu put am pan dis. So yu no se na di tim, ɛn yu vɛri vigilant aw yu tim de wok. Bikɔs na we yu as a lida, yu gɛt fɔ bi vigilant fɔ ɔbzav da tim de, na de yu go no se dɛn de pafɔm. Bɔt we yu de se, oke, a go gi yu bikɔs of mebi yu jɔs de tray fɔ sho yu fes, fɔ lɛ wi go no se yusɛf na man we want pɔlitiks, na fɔ dat yu kam fɔ kam stand, bikɔs nɔto bikɔs yu no se yu go win, so a go aydɛntifay yu ɛn notifay yu, notis se yu na pɔsin we want lɛ wi put yu ya. Yu nɔ go yuz da mɛtɔd de tumɔch. Yu gɛt fɔ jɔs wach egen among those fɔ se mek a go pik di tim. Bɔt sɔm pipul dɛn de se, wɛl, if dis apin naw in terms of the legal side, lɛ wi tɔk of the legal side, se, wɛl, di legal sayd go se i gɛt dis kes, di kes nɔ go fɔwad. Bɔt yu go luk bak egen se, if dɛn stɔp am, wetin di prosɛs go kɔl fɔ, ɔ wetin go bɛnifit fɔ di prosɛs, ɔ na in na di wan we kɔnsyum wetin dɛn tek, ɔ dɛn go tray fɔ luk am for the purpose of lɛ wi tray dɛn tim dɛn ya ɛn wi ɔbzav dɛn tim dɛn ya aw dɛn go de. Wi nɔ go se dɛn go lɛt go if na a kes we dɛn fɛn am gilti. But the point yu go aks is, what of all these resources we ɔl di wan dɛn we de du naw, aw financing de go, di EU de du dɛn sensitization of dɛn tins of aw di finans de go wit ESL, dɛn dɔn go na Makehe, Bienten ya, ɔl de bring in finans, ɔl de tray fɔ se lɛ dɛn alaw, lɛ dis kam. Bɔt if yu de se, oke, lɛ dɛn alaw, lɛ genuine ilɛkshɔn de, lɛ pipul dɛn kɔmpit, lɛ wi gɛt transparency, lɛ wi gɛt democracy. Wɛl, dis na one of the factors. Ɛn wi de si over and over, di judiciary de kam to the eyes of the outside world, we dɛn de ol mitins in practice, we na recently dɛn de bring ɔl dis. So yu de bigin de kwɛstyɔn naw se, usay we di judiciary go gɛt fɔ tek? Na a say we i bi se i go luk at se, for the sake of mek a tray ɛn si aw dis go wok, So wi go si di pipul dɛn for the sake of di sitizin dɛn rayt. So wi go alaw dɛn fɔ ɛksasayz dɛn rayt bikɔs na dɛn mek ɔp di populace. Wi nɔ de se dɛn go grap dɛn fɔs, bɔt fɔ lɛ wi go gɛt peaceful transition. Bɔt yu go kwɛstyɔn bak se, wɛl, na dan de wi go du te di kɔntri nɔ strikt, so pipul dɛn go de tek mɔni. Bɔt yu gɛt fɔ luk at the bits of aw, wetin una gɛt, di matirial we una gɛt, we una gɛt fɔ yuz. Bikɔs if yu tek am out of the picture naw, yu go aks udat dɛn go bring insay. We dɛn go se, wɛl, i nɔ bin pɔynt finga pan am, i jɔs kis dɔŋdɔŋ, di ɔda wan dɛn go. So yu go bigin de se, wɛl, mek wi tray ɛn jɔs put things in place. If wi we de ɔbzav, wi nɔ go jɔs ɔbzav, ɔ wi we dɔn mek mistek, lɛ wi si se dɛn mistek dɛn ya we wi bin du, na genuine mistakes we wi go ebul fɔ approach. Bikɔs when you talk of politics, na Greek word, actually, in a matter of making decision dɛn in the terms of group. Bikɔs una di grup dɛn we de gɛda togɛda, una de mek dɛn disishɔn dɛn. Bɔt rimɛmba, una de mek di disishɔn we una go ebul yuz factors dɛn, strength frɔm wan say wit di ɔda strength, ɛn dɛn de kɔmbayn togɛda. Ɛn yu de sho maturity. Da maturity na di men tin we wi tɔk ɔf, da charisma, maturity, aw dɛn go ebul deliva. Bɔt i ɔlwez di kwɛstyɔn se, we dɛn kam, is there not gonna be few mistakes? Ɔ sɔm go se, wɛl, bikɔs ɔf a go bia di bɛtɛ, instead of a go di wan we na jɔs bad, instead of a go fɔ di wɔs, mek a stat ya. But it all comes down to di pipul dɛn we de na di delegation, di wan dɛn we na di sitizin dɛn we dɛn want fɔ gi dɛn yon rayt, bikɔs na dɛn bɔku fɔ se yɛs, wi bɔku pas di pɔlitishan, na wi dɛn de riprizɛnt fɔ go sidɔm mek disishɔn. Dɛn lɛ dɛn alaw dɛn du dɛn franchise. So bikɔs ɔf dɛn go alaw dɛn fɔ du dɛn franchise, dɛn go se, wɛl, lɛ wi push go bifo. But it's actually a complicating thing in terms of listening and looking at the world, wetin i de du. Na a matter of fɔ se, lɛ di lida dɛn. Bikɔs we yu luk at egen Peter Conteh, i de se, oke, naw i de go agens di lɔ we na di TIIEMC, we na bɔdi we bin de fɔ di lower body ilɛkshɔn. Da bɔdi de nɔ rispɔnsibul fɔ rɔn di ilɛkshɔn. Bɔt if yu go luk egen at di tweet of the last order, dɛn se dis bɔdi ya na in dɛn gi di pawa fɔ rɔn di ilɛkshɔn. So in naw de go wit di say se di variation na kɔt, i kam abawt bikɔs ɔf di we we dɛn ɛksplen to di lɔya. So di jɔj we bin de in chaj da de, di Hannah Boni ya. So Hannah Boni naw de se na wetin dɛn tɛl am verbally. Bɔt we yu de luk at lɔ, yu de tray fɔ se, wɛl, yu want fɔ se di pipul dɛn crafty. Wɛl, if dɛn crafty, yu as di chief, di jɔj ya naw we sidɔm na da sit de fɔ disayd, yu dɔn luk se yu gɛt yu books, yu gɛt yu grup. So if yu go alaw dat, yu tweet am, dɛn se yu gɛt a window we pipul dɛn go gɛt fɔ se, wɛl, wi go agyu dis variation, se i nɔ go ol wata bikɔs na wi dɔn se lɛ dɛn go ahead. So if wi se wi de lisin, se yu se bikɔs dɛn kam ɛksplen to yu di difrɛn stori, wɛl, yu no di istri ɔf dis kes. Yu dɔn de na kɔt. So if yu nɔ ivin no di details of the timeline of events, dɛn yu de si se i dɔn dum fɔ di wan we de bring di kes. So da wan de, a nɔ go so go to am tumɔs. Na di wan we na di kes fɔ Samura, so dɛn go se, o, wɛl, wi wan put injunction. Bɔt pipul dɛn go riflɛkt se wetin bin de na Ivory Coast wit Ouattara, Laurent Ouattara ɛn Laurent Gbagbo, aw dɛn tin dɛn de apin. Bɔt wi nɔ go want fɔ go dɛn rut dɛn de, fɔ se wi de kɔmpia ɔda tin dɛn we de apin. Bɔt wi onli op se we dɛn de fɔj dɛn tin dɛn we dɛn de du, pointing fingers se yu nɔ fit fɔ du dis ɔ mi pafɛkt pan dis, dɛn yu de kwɛstyɔn se, udat gɛt di factor we i gɛt na di maynd fɔ se a gɛt we fɔ mek tin? Bɔt we yu luk at Samura, nɔto sɔpɔt am se egen, yu go se, oke, wɛl, in bring awt fact we i bi se i go dis we. Fɔ se sɔm ɔf di tin dɛn, i kam awt genuine. Se yɛs, a nɔ no i go bi dis ɛn dis. Bɔt yu luk at di pɔynt ɔf ɔda lida dɛn go se, wi nɔ de ɔlwez se sɔntin we wi jɔs want fɔ lɛ una nɔ yɛri atɔl. Ɔl wi de se na fɔ wetin una lɛk fɔ yɛri, na wi de gi una. Bikɔs dat na di purpose of the politician. Bɔt egen, sɔmtɛm yu go se, mek a lisin ɛn si aw yu performance gɛt fɔ bi. But that becomes a trial to the civilian. So it all comes down to, during the rally, looking at events and looking at aw yu fil se yu gɛt fɔ go and looking at aw una de tray fɔ put di prɛshɔ pan di pɔlitishan dɛn fɔ se, dɛn lɔ de we una put, dɛn tin de accountable, wi kin ebul withdraw bak una di tin we wi gi una. So una gɛt fɔ put dɛn clause de ya se yu nɔ pafɔm wɛl, wi gɛt fɔ withdraw ɛn yu gɛt fɔ aksɛpt. So wi nɔ go jɔs put a laws aw fɔ ilɛkt pipul dɛn, bɔt aw fɔ pul pipul dɛn bak we dɛn nɔ pafɔm wɛl. So i go bikɔm a fair side we di di civilian, i go bikɔm safer. Una dɔn put a safeguard fɔ di civilian fɔ se wɛn di performance nɔ fayn, dɛn gɛt rayt fɔ pul una, fɔ lɛ dɛn go si se yu nɔ rich di pɔynt we wi want yu fɔ pafɔm. Bikɔs wi ɛkspɛkt se na dis yu fɔ bring initiative, na dis projɛkt yu go du, na dis plan yu go ebul fɔ du, na dis we we yu go ebul fɔ du, bikɔs yu de luk at di shortcomings. Ɛn wɛn yu luk at shortcomings, na dɛn yu de adrɛs. Wetin gɛt fɔ kam if a nɔ mek rɛst de na ya? Wetin gɛt fɔ kam if ilɛktrisiti nɔ de? If a nɔ protɛkt dɛn pipul ya frɔm dis swamp we dɛn de liv, na drought, aw dɛn de kɔl am, na flood. So yu gɛt fɔ luk at those shortcomings dat dɛn de adrɛs pan sosayti. Ɛn wɛn yu kam in fɔ adrɛs as a leader, yu go ɔlwez sɔksid. Dɛn yu go lɛf da mak de, dɛn yu go si divɛlɔpmɛnt de kam. Bɔt wɛn yu nɔ de luk at shortcoming, yu de fɔgɛt di shortcomings, yu de put dɛn rili, bɔt yu de onli pafɔm jɔb dɛn we yu bi se a onli de du dɛn wit say we a bi se na fɔ jɔs sho fɔ se dɛn luk kɔlaful. Bɔt wɛn yu luk di kɔlafulnɛs, i nɔ du as wetin fɔ sɔsten dɛn. So kɔlafulnɛs ɛn byuti i de, bɔt lɛ i go bikɔm sustainable. Naw na da wan de nɔmɔ, aw dɛn go fɔj ɛn distribyut those resources we wi go ɛkspɛkt dɛn fɔ kam gi wi, ɛn di strɛnt we dɛn go kam diliva, ɛn di maturity we dɛn gɛt fɔ put insay, ɛn di sɛns we dɛn go ebul fɔ du, so dat di kɔntri go go bifo. Thank you very much. Let God help the nation. Thank you very much again, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome. Yes, sir. Yeah. Wi want fɔ se thanks to Alpha, Usfriend, ɛn Usman Tolly fɔ dɛn yon kɔntribyushɔn tide. Yu we de lisin, yu tink se yu gɛt sɔntin fɔ ad, yu gɛt 3 minit fɔ du dat. If una tink se wi dɔn du wɛl, dɛn wi gɛt 5 minit fɔ kɔmɔt na ya. Wach na yu skrin, di grin sɛkshɔn, na di nɔmba dɛn de skrol de so. Di nɔmba dɛn fɔ kɔl fɔ bi pat ɔf di program. Yu gɛt 3 minit. If yu want fɔ kɔl WhatsApp, na 232 7899 0991. Dat na WhatsApp. If yu want fɔ kɔl dayrɛkt, United States ɔ United Kingdom. United States na 1 646 610 3107, ɛn United Kingdom na 44 739 803 0402. If yu de wach na Facebook, luk na di grin sɛkshɔn usay di nɔmba dɛn de skrol, na di nɔmba dɛn. Bɔt if yu fil se wi dɔn du wɛl, in the next 5 minutes, wi go kɔmɔt na ya. Dr. Samura Wilson Matthew, Matthew Wilson Kamara, go fes Prɛsidɛnt Bio, bikɔs dɛn ɔda wan dɛn, pliz. Bɔt wetin apin dis ilɛkshɔn? Wi nɔ si brekawe dɛn go kriet nyu pati. Wi nɔ si, ɛ? Nɔto so? I kam to maynd, ɔ i fil to se, wɛl, di SLPP, dɛn tink se dɛn gɛt am gud, so nɔbɔdi nɔ go brekawe de. Bikɔs di brekawe dɛn we wi kin si na wɛn na on the opposition side. Bɔt dis tɛm arawnd, na kɔt kes dɛn naw wi si na di APC sayd. Na in mek Alfred Peter Conteh, I don't know. I don't know, bɔt dɛn se ɔlman gɛt in yon rayt. Ɔlman gɛt in yon rayt. Ɛn i luk lɛk se Ma. A nɔ no wetin de go ɔn, bɔt lɛ a kam bak to yu. Maybe afta yu. Tɛm dɔn let, wi go kɔmɔt ya. Wi nɔ si brekawe. Joe Cap se, i se Triple A, i luk lɛk se NGC dɔn skata faynali. Rili? NGC, NGC, I don't know. A rili nɔ no wetin na NGC dɛn prɔblɛm. Bɔt wi de wach dɛn. Wi de wach dɛn. A nɔ no, Mara de tray fɔ nak na yu domɔt. A nɔ no wetin de go ɔn. Omar, na mistek. A wan kɔmɔt ya o. A bin fil se na mistek o, bikɔs a wan kɔmɔt ya. Naw, pa, no, nɔbɔdi. I luk lɛk se tide nɔbɔdi nɔ kam ɔn. Mebi Ezekiel de na Salon. Mi yon tek wit dis, yu no, let peace be reign, yu no, let peace be reign. Dis na di prɔblɛm wit Afrika. Ivin Kenya, kɔz a de fala dɛn a lot. Dɛnsɛf rayt naw, dɛn gɛt prɔblɛm. Yu no, Raila Odinga, i de biɛn dis gay we win, Ruto, lɛk pus ɛn dɔg. Dɛn gɛt a lot of, I don't know why Africa. Sɔmbɔdi bin jɔs se dis jɔs naw. Why Africans, why wi so greedy? Dis nɔ gɛt natin fɔ du wit di pipul dɛn. It's all about personal gains. Yu no, di APC, to mi, a tɛl yu sɔntin. Dɛn pruv mi rɔng. Ɛvribɔdi gɛt di aydia se, wɛl, mi na Timini man, a go tɔk am. Se Timini man ɔ APC, dɛn gɛt gbos gbos. Bɔt dis tɛm arawnd, dɛn kɔndɔkt dɛnsɛf wɛl. Dɛn du di rayt tin. Nɔbɔdi nɔ fɛt nɔbɔdi. Dɛn nɔ fɛt dɛnsɛf. Ɛn a want fɔ gi kudos to di polis dɛn we di gɔvmɛnt ɔ di chif ɔf polis we dɛn sɛn. Di gay dɛn nɔ instigate. Dɛn nɔ kriet, bikɔs sɔntɛm dɛn de, na dɛn di polis dɛnsɛf de kriet a chaos, de stat sɔntin. Yu no, lɛk a bin de wach da Satide ba ɔ di Sɔnde we dɛn put dɛn blu barrier dɛn klos to di kɔnvɛnshɔn eria, nɔto ɔlman fɔ kam insay. A nɔ no why, wetin na bin di aydia biɛn dat, bɔt in di later on, wɛda dɛn ɛnd ɔp opin da barrier de, pipul dɛn bin flo. Ɛn wɛn yu gi pipul dɛn da pis, yu gi dɛn dɛn spes, dɛn de kɔndɔkt dɛnsɛf. Dɛn de kɔndɔkt dɛnsɛf in a peaceful manner. Bɔt wɛn yu tray fɔ impoz yu wil ova dɛn, ivin do we yu gɛt di rayt, bɔt gi dɛn a spes. Yu pikin dɛnsɛf na os. If ɛvri 5 minit yu de pantap ɔf dɛn, ɛvri 5 minit yu de pantap ɔf dɛn, yu no, yu de bring tɛnshɔn, ivin do we na yu bɔn dɛn. Yu no, bɔt wɛn di polis dɛn rilaks, yu si aw di pipul dɛn rispɔnd. Dɛn biev wɛl. Nɔbɔdi nɔ brok bɔtul pan kɔmpin. Nɔbɔdi nɔ chuk nɔbɔdi. Dɛn go insay di kɔnvɛnshɔn ɔl. Dɛn du wetin dɛn sɔpoz fɔ du. APC, as much as I hate Ernest Bai Koroma, bɔt da in Satide spich, i hit di bɔl rolin. I pafɛkt. I tɛl dɛn, yu no, una nɔ alaw lɛ sɔmbɔdi ɛls tɛl wi yon stori. Lɛ wi tɛl wi stori. Bikɔs wɛn sɔmbɔdi tɛl yu stori fɔ yu, i de tɛl am at in yon we aw i si am. Yu tɛl yu yon stori. Yu no, i wɔn dɛn nɔt onli fɔ bring di APC pati togɛda, bɔt du ya, wi neshɔn dɔn divayd. Wi neshɔn is so divayd, i ivin sad fɔ si wetin de go ɔn, yu no. Ɛn di Samura, yu no, ɛnibɔdi kin se wetin i want se. E, a kin ɔlwez se dimɔkrasi na double-edged sword. Mebi dimɔkrasi nɔto fɔ Afrika, but it is what it is. Frɔm we APC, we dis ilɛkshɔn dɔn 2018, pipul, di ɛgzɛkyutiv, dɛn bin gɛt a handful of them we bin dɔn ɔlrɛdi galvanize arawnd Samura. So dɛn yon pozishɔn nɔ chenj. So di ɔda 17 pipul dɛn, yu si sɔm pipul dɛn we dɛn bin de gi dɛn da 2-2 minit fɔ mek dɛn tɛl, introdyus dɛnsɛf, dɛn de kam wit sɔm tayp ɔf vendetta, but that's okay. Dat na ilɛkshɔn. Te na Donald Trump de tɔk se dɛn tif di ilɛkshɔn na in an. If yu go aks Al Gore, dis na 20 years ago, Al Gore, go aks am. Al Gore go tɛl yu se da ilɛkshɔn de, George Bush nɔ win am. Te tide, Al Gore gɛt da mɛmori na in ed we dɛn pipul dɛn sidɔm na Florida de waks dɛn chat dɛn de. I gɛt da mɛmori de na in ed. Na so ilɛkshɔn de. Yu we lɔs, nɔ de ɛva aksɛpt. Lɛ ɛnibɔdi sho mi ɛni ɔf di neshɔn dɛn we dɛn tɔk se na dɛn de ahead of democracy, we ilɛkshɔn de dɔn de, if di luza de kam ɔp, i nɔ tɔk se sɔntin apin. I apin America ɛvri de, ɛvri ilɛkshɔn we apin na ya, di luza de tɔk se sɔntin rɔng. Mitt Romney akyuz Obama. Donald Trump te tide de kɔmplen. Yu no, Al Gore, yu go aks am rayt naw, i go tɛl yu se George Bush nɔ bin win da ilɛkshɔn de. Ɛn so na so, bɔt yu gɛt fɔ muv pas dat. Na di tin dat wit wayt pipul dɛn lɛk America, yu gɛt fɔ muv pas dat bikɔs di instityushɔn dɛn very, very much independent. So dɛn kin ebul ease di tension, lɛ pipul dɛn muv pas dat. So di tin we mi de tɔk naw regarding dis Samura in kɔt kes, to mi, Maada Bio nɔ nid fɔ ple wit faya. Da kɔntri de, usay i de rayt naw, pipul dɛn dɔn gi ɔp. Justice delay na justice deny. Yu no, dis nɔto mɔda kes, nɔto espionage kes, nɔto money laundering kes. Dɛn bin fɔ dɔn finish wit dis tin lɔng lɔng tɛm naw, bɔt udat rayt chɛk, udat rayt overdraft chɛk, udat gi mɔ mɔni. Dɛn bin fɔ dɔn finish wit dis tin lɔng lɔng tɛm ago. Luk wetin dɛn du to Kamarainba. Kamarainba in kes na pafɛkt ɛgzampul. I fɔ bi a jury case. Na jury case. Nɔto kes we na wan gren pɔsin de sidɔm, i go jɔj, i go sɛntɛns di man fɔ 32 years. Na kes we dɛn fɔ bring jurors dɛn, dɛn prizɛnt di kes, dɛn dɛn lɛ di jurors dɛn deliberate ɛn fayn di man gilti. Kamarainba in kes na a jury case. Nɔto kes we wan pɔsin fɔ go sidɔm nɔmɔ, i pas sɛntɛns. Luk wetin dɛn dɔn du afta ɔl wetin dɛn put di gay tru. A de tɔk dis, ɛni gɔvmɛnt we sidɔm, wi nid fɔ wok ɔn wi kɔnstityushɔn. Wi nid fɔ rivayz dis kɔnstityushɔn so dat wi go mek shɔ se wi strɛntin dɛn instityushɔn ya, especially the judiciary, the police, and what's the security, and the parliament, which is the legislative. Wi nid fɔ sɛpret dɛn pipul ya. Lɛ ɔlman no usay i de. Bikɔs pipul dɛn nɔ styupid ɛnimɔ. APC dɛn bin mis. Dɛn pas bay. Bikɔs a de tɛl yu, di we we tɛknɔlɔji de naw, di we we soshal midia, we ɔlman dɔn tɔn midia ed rayt naw, we Maada Bio kam rɔn into am, APC na af dɛn bin kam into. Bikɔs soshal midia nɔ bin wayl. So if Samura na in win, i go mit wi dɛd ɛnd de wet fɔ am. I go mit wi sidɔm de wet fɔ am. Bɔt nɔbɔdi nɔ de gɛt bay egen. Na dat nɔmɔ, mi brɔda. Thank you very much. Thank you very much, Umar. Na so wi de lɛf ya tide. A no se tɛm dɔn let. Na so wi de lɛf ya. Renata. I have a big pardon, Renata, bɔt wi go gɛt a comeback de. Wi go gɛt a comeback. Wi go de bak tumara. A tink na di 20 wetin? Anyway, wi go de bak tumara, ya? Lɛ wi yɛri aw tin dɛn de unfold na di land we wi lɔv so mɔch. Land we wi lɔv so mɔch.